Hello, Mising réngam kumríksudung appíngém sirokom anu video sopé. Siro kangkítoka ngo, sé rokom rokom parík gídak am gatkapé émna, odok, sidé ngoluk dolu lambédé kangkítoka sé arík gínané, sidé lambí sok direct sidé gípémílo Goromurupé pílendak. Odokké sidé ngoluk dolung gíné lambédé, odokké ngoluk gítíl gípopé appíngé kal dupoto, odokké kangkítoka sé kangkanopé doné salen dobong rokompé, odokké kolié sin kolung, odokké sidé ngolukké kekon kesakpé ali jiko jiko sé arík gídung. Odokké guys, kal dupoto, sirokom video sém. Oke, na paisa amta. Sidé dokké ngok lídíl gímínda ako. Guys, supak dokké ngolu arík gípako, ngolu arík dé lambédok, supak gil gíyébong. Odokké supak sidé lambé sok direct, sidé gípémílo Goromur pédak shortcut sidé. Sakai sakai gílemílo. Odokké sé ngoluk arík gíné lambé sok kangkítoka. Sakai kene si muni dung kangkíto. Sidé ngoluk arík gínané lambédé sidé agoddo. Ham bokkom gípada guys, sim siro aliyam ngoluk kula. Gípada kuma bokkom. One, ngolu arík lítíl péyé. Dala péyé ba ngolu arík lítíl. Ama garru kam tabo. Ada si ngolu arík tangko ngolu gan mam lata. Ngolu arík lítíl kolo na tatilung bala. Odokké péyé ba péyé ba nang gípada na. Lugo basu dung motola. Ali dé. Sokka kolom ka adakko. Ising gílíng gílíng na. Gíkoloi, hairan tido. Odokké guys, supak ngo gípé-dagel am gatdobong appíngé kal dupotok. Ngogom kaiye de. Tokap gel kaiye no mungo tobil dulama. Lambélogom toi toi gídu ami karopé. Video nok agom du paling yebo mala. Odokké guys, supak ngolu apin dopom nidobong arík so rou apin, odokké sidé namsingé ong ola sora appíngé mix kel dopom nidung. Amma kumko ganna kamamulam non gandom non kinmala. Amanai, asor amanai. Namsing. Linda. Linda. Hah? Linda. Supak odokké rou apin dogela ngolu gatdung kubong ama, appíngé odokké amsé kongkuang ama, édérko amsé gatpomang. Oke gatpomang gom sin émpé gatpangé yebo dai, odokké kapolai dona. Supak ko ngolu dupri apin dokopam nidobong, odokké sidé ngolu apo típam nidung, itika mogela, odokké sé ngoluk ajon dé pone dé. আমি নাযাওঁ। Dupri apin dogela supak ko ngolu sidé gatdung kubong, odokké kapotok video sém. Sidé ngolukké ukumérang odok tani sari jon ko siro ngom lutala gatdung, odokké dekko gattobong siro baru, ngolu appíngé pam dunana gatdung. Guys, odokké siro robo, aman gela, gídak kubong. Sirok doni apké dém arík dulík tobo. Pam dudanna gatboto siro gídak uksomna. Oke, ngosin dupri ado gílík tokumang doni dokki. Arík sé mane motela émpila supak gígor gídakku. Odokké kona sé kai kai émna amam sin galle sumotoma. Émpila aru gígor ko popan émpika, émpila ko mara jogat polai supak. Motela gomsin, hui ngolu arík lé dungko kato. Supak ngolu ali tala sok kesa dungkubong. Arík dé. Léjiko lungkangko. Patangko dung. Mukti patang. Odokké réngama, siroké ngok video sém kapé katon appíngé comment bilangka, odokké ngok siroké video sé. So, ngapé boy, bye bye guys.